Nikola Tesla along kethan adim abang lalo, lasi first. Lasi hosot an sitame latum Westinghouse company abang ke isi company latum kacherap dolo, laso pen sitame latum cherap dom dei, Westinghouse company sitame latum cheraplo, Nikola Tesla pen, lapen ke Nikola Tesla pen latum cherapsi Westinghouse sitame company run. Laso pen sitame latum abang ke laso company abang ke isi poisa kavelo aphi kaduralo, kadurelo, poisa dure sitame latum abang ke isi kachilut do, laso sitame business abang down damlo. Lasi down dam sitame latum abang ke ladak isi company mane poisa sitame kesunglo, laso pen sitame latum 10 million dollar an ke aphreng dolang. Laso angbong pen sitame latum 1897 ahut abang ke Tesla abang ke dak isi arjumlo, dak royalties atum aphan, dak asapso poisa sitame nangkom tha lapen netum a-company aphan abang ke nangrap thapsi alangtum sitame choningri pu-amlo Tesla abang ke. Alang ajirpo aphan ke trust ajoine pensi ke from dak damjuilo pen 12 million dollar abang royalties atum aphan dak sitame alang chidil dun million dollar sang sitame nang poisa lelo. Hosot pen sitame alang sitame sacrifice lo, alang ajirpo aphan sitame alang chepaduk unlo, ladak pen sitame alang chidil dun det. Laso angbong pen sitame Westinghouse abang dak kepit abang ke alang Tesla aphan kepit lake 216 million, 216 dollar an sitame alang aphan pit ponbomlo lapen ke non lang laso company pa-growth et pen Tesla abang ke ako amena financial freedom laso abang ke alang sitame chelonglok, lasi poisa dolo ajatlo, lasi chelong, kachetong dam aphan sitame isi inut famous mate rich lahai atum sitame damlo, lapen ajirpo jirpi atum sitame alang chetong dam X-ray, lasi X-ray kesemar ta Tesla si semarlo, si non Tesla kesemar cheng ari alang X-ray chukru kemai sitame dak klangpo, laso si alang keselam lapen X-ray det pen chot kelang remote control sitame, remote control ta alang sitame semar, boat sitame selam, laso boat abang ke isi remote control boat sitame di, la boat jahaz sitame alang remote control sitame wireless pen sitame semar. Laso pen sitame alang isi Discord mate ke-send ahut sitame alang isi receiver abang ke selam, laso pen sitame isi famous na invention sitame alang laso pensi tower semarlo. Laso tower along sitame ladak abang ke dolo, isi coil pen sitame, lasi pura wall ta mane wireless pensi dak connection si kori jipsi current sitame first radio signal kesemar cheng ahut, laso alang first radio signal kesemar cheng ahut sitame in 1895 si semarlo, lake 1895 ahut. Lasi 1895 alang lab abang ke isi me chodetlo, laso pen sitame alang sob loss lap laso si. Laso life lo turning point alang life abang ke isi kedam radio aphan ke semar mepin o pura ningkan hini an ke ladak Tesla pen sitame alang competitive dolo, Italian entrepreneur abang ta laso a-project si alang sitame klembom laso pen sitame. Lasi apini Italian amen lake Guglielmo Marconi abang ke klembomlo laso pen sitame alang sitame laso radio abang ke England along 1901 ahut sitame klembomlo, lasi using 17 of Tesla patent, lasi alang ke ke-endun laso formula abang ke Tesla formula si ke-endun, 17 ta patent ya president sitame change phitlo laso pen sitame, lasi president change phitlo dak USA along sitame, lasi alang aphan sitame si radio semar cheng abang sitame pidetlo la Marconi aphansi. Lasi Marconi abang ke ladak alang isi Nobel Prize kachedengdun aphan si dak physicist pen sitame 1911 ahut damlo, laso pen sitame alang laso apot ke-un pu abang ke lake isi because of Tesla work, pathe Tesla ajoine si alang la-an sitame mane ke success unlo lapen ke Tesla apini Nobel Prize sitame ke wireless ko, mane non son Bluetooth non Wi-Fi non son sitame wireless non sitame chikino. Clock tower sitame semarlo. So Wardenclyffe Tower abang ke isi lason current he, non son atum current ari chetharbom jongsi Tesla dolang asonte hosot lang thangthe pute wireless current si semarji si alang sitame mathalo si. So bom sitame dak wireless current abang ke lalo hini mane without wire pensi padamji si alang sitame bonailo. Laso pen sitame alang project abang ke amen abang ke Wardenclyffe Tower pusi pulo. Lasi alang sitame laso project abang ke isi dream project dokoklo, abandon detlo. Laso project abang ke 1905 abang ke alang last day lo. Lasi laso abang ke la Wardenclyffe Tower abang ke isi iri tekang buplo. Lasi Wardenclyffe Tower abang masi iri tekang buplo, laso pen sitame alang sitame 1905 abang ke last day lo alang. Laso project abang ke pahin tekang tan alang un-edetlo, abandon tekang det. Si kadokave atum sitame isi inspired po ma, laso Nikola Tesla video pen sitame inspired po si ning kelo pen itum kake sitame kachini nangso de lalo, itum bor-i pon nang kake sitame mane kachini aphan, kachini ahormu sitame bor-i nangpo, lasi non pu sitame Nikola Tesla ajoine si penang an ahormu atum sitame itum dome thak melo la current sitame dolo. Ajat penang an ahormu sitame itum X-ray penang ajat sitame chimchilang bom ta Nikola Tesla ajoine si un bomlo si itum kake sitame bor-i pon nangpo lapen science ahin abang prang pon nang Karbi Anglong sitame, lasi pini video abang an helo, mo kaprek video chetong nang. Kardom.